Right mama. Sengibuye laye lapho umama uMahlaleni. Ye hayi mama ngicelile ndionele. Iye kakhulu, kakhulu sibili. Ndionele yikho ngicela uMandeva ndikakhulume laye. So uMandeva uthi ezokhuluma nami ekhuluma ndani? Hayi khonoko uMancumama. Ukucela nje khona lokho. Bengicela mama uBulani lingixolele. Udingela abantu wena kungongonelayo futhi. Hayi bekuyikucela. NgoMandeva lanto ifike lapha indaba lena wayizwa. Ngizwile lapha. Ngasengicela-ke after ukukhuluma ngoba indaba yakhe yebhasikili awuzwisisile. Ibhasikili umzila suzwakele amapholisa singiripotile emapholiseni. So khathesi uMandevane nalo umcelile mina phela sengihambise ngafikisa indaba usobhuku. Usobhuku ungifonele yikho ngicele mama. So yena uMandevane wakho nayo sezihambe ihlabele ihlabela mina sengihlabela umntana. UMahlalela ngumuntu engiphila laye. Liphila laye ukuthi lihambe ebafazini babantu. Hayi, xola mama yini. Ngoba ulokhu usobhuku uthe khona khulumisanani before indaba le yendlu le. Ngoba lami ngasensithi hayi ngizacela uMandevane angicele umama sihlale phansi. So yikho elindlandi elingicelele khona khona. Kuphela. Ucela mama So lizocela ukuthi ngiyenzeni. Lokhu zinhliziyo nithambe mama lami ngixolise ngalokho engilakho. Uxolise phezu kokungihlukuluza, lihlukuluze mina liphinde lihlukuluze nomntanami. Akho Mahlalela kuyinhlanhla ukuthi simbize umama sihlale laye phansi. Wena okwakho ukuthi ukwenze kusukisela namhlanje ihliphele indaba. Hayi vele yila ngithembisile mama ngizokuthi. Ihliphele indaba yalo mama. Eh kodwa kudala ngalikhuza lokho sithi iyaphela iyaphela lokho ukuthi siyaphambili. Kambe sokuze kusaziwa lo ngabantwana kungasho lokuthi lenzani. Ya. Abantwana abancane sokusazi. Into yangibona iyabe iphongathi siyake jile silidimoni kodwa ngiqinisile mama sengiyekile. Amphini ngoba Mandevane umama wangikhuza okokuqala. Eh Jesu. Ngangizwe indaba yokuthi wakwazi ukuqala. Ngangizwe kodwa ngangakwazi ukuthi ungumalukazana wakhe. Ye so wase khathesi-ke mama ngiyaxolisa. So ukuthi uxolisa uxolisa ngani? Ngixolisa nje kuphela mama ngiyaxolisa nje. Hayi ngicela ukuthi liyani 15 Mandevane ngikubambisele. 15. Ye unike mama. Okay. Yathi sithi ngingaqala qala phansi mama ngandibone ngembuzi athi ngicabanga ukuthi ngikunike imbuzi. Manje ngithola ukuthi imbuzi le yakhathesi idliwa amakhanga bengokuyimpunga. So bengicela ukuthi mama libambe 15 asoze 15,000. Hayi $15. Besenzeka ukuthi lami ngingathola enye lami lami ngithole khona ama promises Mandevane. Then mama sengiclear ngiyacela. Imbuzi $15. Hayi kucela mama okwakhathesi ukuthi lami inhliziyo yenu iyehle uma ncu bengifisa ukuthi mama aphenduke. Ngiyacela nje ngixolise Mandevane. Ukuthi abuyele ekhaya. Abuyele ekhaya nge-$15. Ngoba khathesi anti yabona ukuthi nxa indawo le ingathiwa iyendlu le ingagcina even mina ngibotshwe endaweni. Ihloko kakhulu ngoba lihlazo lelo lenziwe Kwathi ngikukhalela ukuthi lami mama umama inhliziyo yakhe ilobuthakathaka. Kodwa mina sengizakhangelana njani nomalukazana mama ngisamthembe phela. Lawe unje sawuthembe malukazana mama ngisamthembe. Hayi ngiyaxolisa. Plus ma kungenzeka ukuthi maybe usezithwele kini. Hayi Kuzathiwa. Hayi savikela. Sazi sazivikela yini. Kanti umntwana wangiqalela inhliziyo lo inhliziyo. Into ezaba khona Mahlalela ukuthi sekuzaba nzima vele ukuthi umambijana nomalukazana bakhangelane kahle. Yeah. Nanoma sesithi uye emfuleni noma sesithi uya ngapha uyabe secabanga ukuthi uyahlala. Hayi ngizake ngibisele. Kumele ukuthi ungathi ukusuka esigabeni mbijana kwesikhathinyana. Yeah mama Laye ngizake ngibisele uMancube ngakibo mbijana uzake kuyile ngakibo. Hayi mina ngizasuka mama. Kodwa uzakuxolile phela. Mina Hayi ngizobe ngixolile kodwa ngazi mbijana. Umbisela ngani uzakumxolela Mahlalela. Mina mama namabhishop ami inyama yendlovu. Indlovu wena ngiyacela ukuthi libambise umama ilokhu I-15 la. i-15 then ingathola enye mama yakwazi ukuthopa Hayi ngoba Mahlalela kumele wenze ungathi ukuthi mbijana. Noma ungaba yi-200 kungcono. Not i-15. $15. At least mama. Umuntu omdala omngangami ngivala amehlo nge-$15. Hayi ngiyacela mama iyakwanisa ukubhala ebhukwini ke ibe ngilokhu ngiphosele. Ah. Ungaphambanisi. Hayi ngizaphosela eqinisweni mama ngangingayisho. Le ndawo le bucayi. Into le bengifisa phela uMandevane ipheleke ngoba usobhuku uthe mina sikhulumisayo njengomakhelwane. Lapho nje luzwelo. Yebo, uthe kafuni ukuthi ube luhlaza enduneni ngoba ngingaxotshwa. Vele kufuze uxotshwe esigabeni. Hayi ngiyaxolisa. Kufuze uxotshwe. Khona vele ukuthi kuze kubethe umoya Mahlalela. Uthathe uhambo mbijana. Uthathe uhambo Yebo, mbijana usale ugcine songasela kucabangela. Uhamba mama zahamba. Uzahamba ngitsho kodwa uzaphenduka. Kuleyo zabo lezi abakhuluma ngazo bazabe bekhuluma. Uzalahlisa Hayi. umzila wona ukubonakala kwakhe. Hayi ama-phone number konke ngihlanga mtshela izolo ukuthi kadelete. Okwelile ukuthi udelithile mbani. Hayi sizabuya mama namafoni si-check. Ilela check-a limvala amehlo. Hayi. Ukuthi uzadelete Mahlalela. Inamba yentombi yakho vele awusozinikele. Ivele ihlezi ekhanda. Ihlezi ekhanda. Ukudelete lokho. Manje vana ntakuthi nxa sikhuluma lo mama uyakuzucisa. Ngizama ukuthi kubhalanse. Hayi, Kubhalanse mama iqiniso. phela, Umama usevumile. Yeah. Kodwa ngizama ukuthi lawe ngikutshele ukuthi izinto zakho. Hayi, zayikhiphe ekhanda la. Ngoba ukulahlayo yanto ikhiphe engqondweni. Kuphela. Yeah, Lokungamboni. Yeah. Lokungamboni kuphela. Hayi, ngiyalithembisa ma. Asoze ngiphinde ngikwenze. Awusoze ukuphinde futhi. Hayi, angisoze. Mahlalela, ungadlali ngengqondo zami ngitsho. Hayi, ngiqinisile. Laphana ngakukhuza wathi vela ngisaphinda ngisaphinde. Yeah. Yebo, ngathi ngikubonile nakho. Hayi, angisaphinde. Ngiyezwa futhi emahungahunga ukuthi simbone uMancube loMahlalela, simbone uMancube, ngathi limbona ngaphi? Simbone siyakukhamanzi, simbone siyatheza inkuni. Nakho kwaze kwatholakala, latholakala seligijimisana nomzila wamabhasikili egangeni lapho ngangingekho nami. Enye into mhlawumbe ukuthi uyinanzelele, uyakwazi ukuthi abantu bayabona bakhulume bafonele undoda lwakho. She. Uthi usalibele kwamfana usithi hayi namhlanje sicatshile, kanti undoda kudala ewile. Mina sengimi sengithengisa umalukazana. La kungasese kungasuwe mama, kungabanye abantu abafona phela, abantu bayakhuluma. Ngitsho ukuthi emntwaneni, umntwana sezakhuluma ethi mina ngithengisa umalukazana. Uyahlethi kusho ukuthi mama vele udla ngayo. Hayi, hayi, asilokhu sengijiyana lakho. Qiniso lile. Lungisa mahlale. Mahlalela, abadala babesithi gebhi igodi uthi mphumpu angisaphinde. Hayi, angisaphinde mama. Angifuni ukuthi ngihlale mina ngangibiza futhi ungibizele indaba enjengale, angeke ngibe khona. Hayi, angisaphinde. So ukuthi uzothi awusaphindi ngibona ngani? Ngizaletha inkukhu oliqude kwenkukhu. Lesi sifungo. Bese kuthi awungeke ukwenze. Angeke ngiphinde, ngizaletha liqude lenkukhu. Antu ngizothi the abadala besithi gebhi igodi uthi ukhafule phakathi uthi mphu, tshayela ngendololwane, ugebhe ngendololwane uthi mphu mphu, angisaphindi. Angisaphindi. So wena ke. Ya, lakho lokho mphu, angisaphindi. Ngoba umama, iqiniso lomama, Hayi, ube ngumuntu omdala. Angisaphindi mama. Uyazi ukuthi uyakubekezela usathi nje ukhuza ukhuza. Yabo khonapho ngumntanami, ngumalukazana. First born umfana lo. Ngiyaxolisa mama. Umfana i-first born umalukazana. Phela uzathi esebuya naye uzathi usho ukuthi abantwana labana sibo bakhe. Yinto Hayi, hayi, akumntwana naye. Yinto Uzatshontsha, iye, wena uyayala kodwa uzabuye sesitshontsha. Yinto ekuzwayo phela. Uzathi usho ukuthi mama vele uyokukwazi. Hayi, into entsha le mama. Bekusanda ukuqalisa, hayi, into entsha. Kambe Njengoba nawe wakhuza laphana ke. Ya, hayi, into entsha mama. njengosibhoyoyo lwana Ngiyaxolisa. ungakhangela vele ifesi yakhona ngani ngeyami. Ubone nje. Usibhoyoyo. Ubone ukuthi hayi lapha. Hayi, ngiyaxolisa, ngiyakuzwa mntanami.